Kita yang nggak mampu melaksanakan adat Batak, malah adat Bataknya yang kita kambinghitamkan. Adat Bataknya yang kita salahkan. Ada apa dengan kita? Horas bangso Batak. Na jotjotan ala so adong kemampuan di hita laho patupahon adat Batak, gabe olo do manguhumi hita tu adat i. Na tadokkon ma adat Batak i pargahuk, holan hepeng do na paduahon. Adat Batak do mandok molo titir maranak, titir marboru, marpahompu sianak, marpahompu siamboru, ulaon saur matua. Nunga saur be, saur sian angka pasupasu ni Tuhan tarsingot tu parianakhon, hagabeon dohot hamoraon. I do saur matua. Alai boasa godang mangelak jolma molo didokkon patupa hamu ma ulaon saur matua? I do, ndang diboto hamu songon dia susa ni ngolunami. Hape torop do pinomparna. Naeng dohononnami dison, molo tung so torapmuna pe patupahon adat sihabatahonta i songon tona ni ompunta sijolojolo tubu, unang antong adat i gabe sangkalan dibaen hamu. Na hamu do na so tolap, na hamu do so olo patupahon. Metmet pe siapul lunjung, dijunjung do baringinna. I do hata na tuatua. Molo naeng sangap hamu, ba ulahon hamu ma. Alai molo dokkon hamu alani adat i gabe ndang sangap hamu, molo hami mandok na pemutarbalikkon fakta nama hamu disi. Ndang adong paksahon mangulahon adat. Alai molo diulahon hamu adat, sangap ma na tuatua i sian sisi habatahon. Horas ma.